Elukkuun lōñ ṃōtta im nukū rekōj walk back ilo iaḷ ke ñe jab tōr uwe pād wa ke innām rej ba bar lukkuun joke bwe rej ba ña lukkuun leḷọk aō ñan armej innām ilo ṇe armej rej ba ijaje joke innām ikajju lọñiō. Etan men eṇ rej ba ibukwararo. Okay, let's put that to the test. Ñan etan a? Kwō etal ñan ia? Letok bwe 1 taḷa. Letok 1 taḷa ṇe an ri ṃweiṃaṃ. Ij collect bōrọj. Taḷa in, bwe ke innām kar ṃōk ḷọk buḷōn kōmedmed ṇe aṃ. Ij bōk 1 taḷa in Amerika, taḷa ṇe. 50. Ekwe letok 5 ṇe. Ṃool. Āindein ad kūroje ijeṇe ke epedkat. Kwō ba ñe ejjab itōn to innām joḷọk eḷap ipedkat ṇe ñe ami eañ tok jijet tōrerein iaḷ kar im katto nejed. Eita? Iaḷọk? Bwiin kūñ. Kaeṇ? Eita? Ta kaṇe koṃeañ kōṃṃani ijeṇe? Kwō kwōn jab kōto loṃ kain ṇe bwe elukkuun dak ke ej itōn eṃōj. Eḷap wōn ta ṇe? Koṃeañ ta ñan ia? Koṃeañ ta ñan ia? Ejjeḷọk ña ij ta? Ña ij, kwōj ta ḷe? Ña ij kab itōn kanimjek eok ña ijeṇe ḷe. Āinwōt kwōj iba kwōj kwōj laḷ in. Ak koṃij kōttar wōn? Aer armej ro ṃweiie ḷe. Rej ta? Ta ṇe ṃōñā ṃōṇe? Kiiō? Kwōj itok ñan ia? Kwōj kōnnaan ñan wōn? Nejin wōn ajri? A, ej ba etal ñan ia? O, ekwe kōtḷọk bwe en ikkure? A, ita taḷa raṇ jeṇa, rej ita? Rej ko, lo tōre in jekdọọn dān kōñ eṇ, enaaj jeḷā limo in le. Ita? Elukkuun to. Ia, reḷañḷọk bwe ikōṇaan ṃōñā. Taḷa ejjeḷọk bwe in ṃōñā. Kabwilōñlōñ.